און אונז האלטן מיר דף, יא, דף קס"ג עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און לעילוי נשמת מיין מחותן זון הבחור משה, מוצאי שבת לשלושים דאכצעך מיר, רבי אהרן שמואל, נשמה זאל האבן א עליה. so מ'גייט ווייטער רעדן וועגן שטרות וואס זענען כשר, שטרות וואס זענען געפעלטשט, issues that can come up ווען איינער ווערט creative מיט א שטר. so גופא, אונז האבן געלערנט אויבן. אמר רב, שטר הבא הוא ועדיו על המחק, טאמער די actual שטר and די signatures פון די עדים זענען ביידע אויף א אויסגעמעקטע paper, ווייל ספר תורה ווערט נישט פסול פון דעם וואס מען שרייבט, מען מעקט עס אויס, מען fix ט עס, נישט קיין פראבלעם. so האסטו א שטר וואס די actual text פון די שטר מיט די signatures זענען אויף א געמעקטע שטיקל paper, כשר איז עס כשר. קס"ד עמוד א'. נאר ואם תאמר איי עסטו פרעגן מוחק וחוזר ומוחק, ס'איז זייער מעגליך אז ער גייט נאכאמאל צוריקקומען און אויסמעקן די כתב וואס איז געשטאנען אז ער געבארגט אז יענער האט פארבארגט הונדרעט דאלער און ער גייט די עדים גייען certify ען די שטר, נאכדעם גייט ער שרייבן אז יענער האט געבארגט א מיליאן דאלער און מען וועט גארנישט וויסן, אזא שטר וואלט מען געדארפט פסל'ען. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין פראבלעם ווייל אינו דומה ס'איז נישט גלייך נמחק פעם אחת א שטר וואס מען האט אויסגעמעקט איינמאל לא נמחק שתי פעמים צו א שטר וואס מען האט אויסגעמעקט צוויי מאל, ממילא סגייט זיין obvious דאס האט מען געמעקט צוויי מאל, די signature page האט מען נאר געמעקט איין מאל, ממילא האט מען קענען זען אז ס'איז א געפעלטשטע דאקומענט, ביי די מקום הכתב העט מען זען אז ס'איז געפעלטשט געווארן צוויי מאל, מען האט אויסגעמעקט צוויי מאל, די מקום החתימה האט מען נאר אויסגעמעקט איין מאל, היות ס'איז אויף די זעלבע שטיקל paper די קאנטראסט איז זייער obvious ס'איז בולט און ממילא האט מען קענען באמערקן אז ער האט ארומגעחושט ארומגעשפילט. now לאמיר גיין step by step process אויף אידיש, נאכדעם וועט מען עס לערנען אינעווייניג. ווען איינער וויל פעלטשן א שטר און מען זאל אים נישט כאפן, איז דא א עצה, step one, איך גיי דא מאכן arts crafts, step one, נעם א נייע שטיקל paper, א blank piece of paper, די פלאץ ווי די עדים וואלטן גע'חתמ'עט, fill it up מיט סופרות ink, מיט די דיקע ink, נאכדעם מעק עס אויס, so at this point ווי מען האלט יעצט, די פלאץ פון די טעקסט פון די שטר איז clean, די פלאץ פון די חתימה איז שוין געמעקט. יאפ. so די פלאץ ווי מען שרייבט די פרטי המקח איז still fresh, nice און fresh brand new, די מקום החתימות פון אונטער די שטר איז שוין געמעקט, ס'איז clean, אבער ס'איז שוין א second edition, ס'איז שוין נישט די ערשטע, ס'איז stained. יא, ס'איז דא א זאך. number two, נעם נאך ink. גיס עס אויס אויף די פלאץ פון די actual שטר און אויך אויף די bottom פלאץ פון די חתימות און מעק עס אויס. קומט אויס at this point, part one די upper part איז געמעקט lighter stain איין מאל, part two די פלאץ פון די חתימות איז שוין געמעקט צוויי מאל. step three, נעמט דער שטר, ער שרייבט די הלוואה פון הונדרעט דאלער פון אויבן, די עדים חתמ'נען אונטן, again we're still top part is only once, bottom part איז שוין צוויי מאל. so האט די אויבערשטע part האט ער הונדרעט דאלער, די עדים האבן געחתמעט פון אונטער. יעצט גייט ער אויסמעקן די top part. And the stain will match the. דאס גייט אלעס זיין אויסגעמעקט, ער האט signatures פון די עדים פון אונטן, און ער שרייבט צו א מיליאן דאלער. so he's gonna fool the system, ווייל אלעס סיי די top סיי די bottom סך הכל איז אויסגעמעקט צוויי מאל. כ'דענק ס'איז געווען א riddle און מיין כיתה ח' רבי האט עס געזאגט, רבי בנציון גוטער האט ער געזאגט אז וויאזוי קען זיין, לאמיר זאגן ס'דא אזא סארט frog, א שרץ, וואס אויב מען touch ט עס, אויב מ'איז ריין ווערט מען טמא, אויב מ'איז טמא ווערט מען ריין. די זעלבע זאך מיט א מקווה, די מקווה אויב די גייסט אריין אין די מקווה ווען ביסט געווען ריין, קומסט ארויס, similar צו די פרה אדומה אזוי ווי רבי מנצל זאגט דא, ביידע זאכן, גייסט אריין אין די מקווה ווען ביסט ריין, קומסטו ארויס טמא, גייסט אריין ווען ביסט טמא ווערסטו ריין. ווי אזוי קענסטו touch ן די שרץ any combination of times, זיך טובל'ן אין די מקווה און ארויסקומען ריין? so let's do this slowly. לאמיר זאגן די מענטש איז ריין. יא, מ'הייבט אלעמאל ריינערהייט. ער גייט ער touch ט די שרץ. אונז ווייסט נישט אויב די מענטש איז ריין צו נישט. ער touch ט די שרץ. ממה נפשך. אויב איז ער געווען ריין, ווערט ער יעצט טמא. ער גייט אריין אין די מקווה, קומט ער ארויס, קומט ער ארויס ריין. אויב איז ער געווען טמא, האט ער גע touch ט די שרץ, איז ער געווארן ריין. איז ער געווארן ריין, גייט ער אריין אין די מקווה, ווערט ער טמא. וואס ווערט ער ריין? ניין, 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 ניין. די שרץ איז א ספק שרץ, let's correct this, scratch this. שלום, I don't know what you gonna do with this. די שרץ איז א ספק טמא צו נישט טמא. די מקווה איז אזא מקווה אז מ'גייט אריין אזוי ווי די פרה אדומה וואסער, let's imagine א גאנצע מקווה פון פרה אדומה וואסער, מ'גייט אריין ווען מ'איז טמא ווערט מען טמא, קומט מען ארויס ריין, מ'גייט אריין ווען מ'איז ריין, קומט מען ארויס טמא. so ער גע touch ט א שרץ, איך ווייס נישט אויב ער איז ריין, אויב ער איז טמא צו נישט. יא, ער גע touch ט א שרץ. גייט ער זיך גיין אין די מקווה, ער גייט זיך טובל'ן, ממה נפשך. אויב איז ער געווען ריין, איז ער יעצט געווארן טמא. ער גייט אריין נאכאמאל אין מקווה, ער איז יעצט טמא, גייט ער ארויסקומען ריין. דאס איז געווען אויב די שרץ האט אים טמא געמאכט, אויב די שרץ איז געווען, אזוי, help me out here. יעצט ווייס נישט, מיר גייען עס צעטיילן אויף צוויי paths. אויב איז ער געווען ריין, ער האט געטאטשט די שרץ, איז גארנישט געשען, גייט אריין אין די מקווה, ווערט ער טמא, גייט נאכאמאל אין מקווה קומט ער ארויס ריין. אויב איז ער געווען טמא initially, טאטשט ער די שרץ נאכאמאל איז גארנישט געשען, ער גייט אין די מקווה ווערט ער ריין, ער גייט אין די מקווה נאכאמאל, אה, קומט ארויס טאטשט די שרץ נאכאמאל, איז ער געווארן טמא, ער גייט אין די מקווה נאכאמאל ווערט ער ריין. so ער גייט טון אלעס צוויי מאל, ער גייט טאטשן די שרץ, זיך טובל'ן, טאטשן די שרץ און זיך טובל'ן. אויב איז ער originally געווען טמא, איז ער געגאנגען אין מקווה, ער האט געטאטשט די שרץ, nothing happened, ער איז געגאנגען אין מקווה איז ער געווארן ריין, ער קומט ארויס נאכאמאל טאטשט ער די שרץ ווערט ער טמא, גייט אין מקווה בלייבט ער ריין. אויב איז ער געווען טהור, ער האט געטאטשט די שרץ איז גארנישט געשען, ער גייט אין מקווה ווערט ער טמא, טאטשט די שרץ נאכאמאל ווערט ער נאכאמאל גארנישט, און ער ווערט, גייט ער נאכאמאל אין מקווה. ס'האב איך געשמועסט א ס'איז א פרה אדומה מקווה. whatever you are flips, whatever status you had flips, from green to red, from red to green. so מילא קומט אויס אז בכל אופן איז ער ריין, so we figured it out, יא? כיתה ח'? come on, you should remember these things. okay. אונז האלט מען דא ביי א קשיא. לכאורה איז דא א וועג וויאזוי צו fool ן די סיסטעם און מען זאל קענען change ן די שטר און ווערן רייך. פרעגט די גמרא וליחוש דילמא שדי דאיתא אמקום עדים מעיקרא, קודם גייט ער נעמען ink און אויסגיסן אויף די פלאץ פון די חתימה ווי די עדים גייען שרייבן, ומחיק ליה און ער גייט עס אויסמעקן. נאכדעם גייט ער שרייבן א שטר אויף די קלף, אויף די ליידיגע part, ער גייט אויסמעקן אלעס. ער גייט שרייבן די שטר אויף די מחק, גייט די שטר זיין געשריבן אויף א paper וואס מען האט אויסגעמעקט איינמאל, די עדים זענען יעצט געחתמעט אויף א paper וואס מען האט אויסגעמעקט צוויי מאל. דכי הדר מחיק ליה להאי, ער גייט שפעטער גיין אויסמעקן די כתב פון די שטר, הוה ליה אידי ואידי, סיי די פלאץ פון די שטר, סיי די פלאץ פון די עדים נמחק שתי פעמים, און ממילא גייט מען נישט קענען באמערקן אז ס'איז געפעלטשט געווארן, he's gonna fool the system. now, אויף די סארט עצות, די גמרא זאגט דא ווי אזוי צו פעלטשן א שטר, עס קומט אויס מען דארף זיך דא צוברעכן די קאפ, אונזער friend רב שיע דעמענטס דא מוטשעט זיך דא וויאזוי צו פארשטיין דא, וואס וויל די גמרא דא אויסלערנען וויאזוי צו פעלטשן, what's going on over here, לכאורה קען מען פרעגן, דער רמאי וואלט נישט געקענט אויספיגערן די זאך אליינס, why are we helping יעצט אז די גמרא איז דא, he got a system how to fool the system. די תירוץ אויף דעם איז, אונז האבן שוין געלערנט דף פ"ט עמוד ב', לגבי די סוגיא פון משקלות, די גמרא זאגט דארטן בשם רבי יוחנן בן זכאי, אויף די ענינים האט ער געזאגט, האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט, אוי לי אם אומרו, אוי לי אם לא אומרו, אוי לי אם אומרו, טאמער איך גיי עס יא זאגן, די רמאים, די פעלטשערס גייען זיך אויסלערנען פון מיינע עצות ווי אזוי צו באגאזלען די אנדערע, טאמער איך גיי עס נישט זאגן גייען די תלמידי חכמים, די ערליכע אידן, נישט וויסן ווי אזוי זיך צו protect ן, so וואס זאל איך טון? what should I do? I'm in limbo. איך ווייס נישט ווי אזוי זיך א עצה צו געבן. למעשה האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט איך גיי עס דערציילן פארן עולם ווי אזוי עס צו טון, און אויף דעם איז געזאגט געווארן ישרים דרכי ה', צדיקים ילכו בם, ופושעים יכשלו בם, אונז גייען מיר טון אונזערס, אונז גייען מיר עס דערציילן to protect די צדיקים, די רשעים וועלן זינדיגן, זיי דארפן געבן דין וחשבון פארן באשעפער, that's between them. anyway זאגט די גמרא איך האב נישט מורא מ'וועט אויסנארן די סיסטעם ווייל אמר אביי קסבר רב, רב האלט אין העדים חותמין על המחק אלא אם כן נמחק בפניהם, די עדים גייען נישט חתמ'ן אויף א אויסגעמעקטע paper נאר טאמער זיי זעען exactly וואס האט מען אויסגעמעקט, זיי גייען זען די פלאץ פון די חתימות איז אויסגעמעקט, די פלאץ פון די כתב איז נישט אויסגעמעקט אויב אזוי גייען די עדים נישט חתמ'ן, זיי ווייסן וואס זיי לאזן זיך אריין אין, ממילא they're not gonna do it. פרעגט די גמרא מיתיבי איך דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. ס'האט געמיינט א שטר וואס איז הוא על הנייר, די עצם loan document איז אויף א פרישע שטיקל paper that was never אויסגעמעקט. ועדיו, די עדים האבן געחתמעט על המחק אויף א פלאץ וואס מ'האט שוין יא אויסגעמעקט, כשר איז עס כשר. אויב די עדים לאמיר זאגן האבן certified די signatures, בית דין האט עס certified, ס'איז ארויס א הנפק גייט עס זיין כשר. now, טאמער ס'איז אמת אזוי ווי רב האט געזאגט אז א שטר וואס הוא ועדיו על המחק איז כשר, וניחוש זאל מען מורא האבן דילמא מחיק ליה, קען זיין ער גייט אויסמעקן, וכתב מאי דבעי, ער גייט אויס צושרייבן דארטן פון א הונדרעט דאלער צו א מיליאן דאלער, והוה ליה ס'גייט אויסקומען אז הוא סיי די עצם שטר ועדיו און די מקום פון די עדים על המחק איז אלץ אויף א אויסגעמעקטע paper, רב האט יעצט געזאגט אז אזא סארט paper גייט זיין כשר. זאגט די גמרא ניין ווייל מ'שרייבט צו אפאר עקסטרע ווערטער, דכתבי הכי די עדים שרייבן אויף די שטר אנן סהדי חתמנא, אונז עדים האבן געחתמעט על מחקא. ושטרא כתיב על ניירא, די paper איז געווען, די חתימה איז געווען אויף א אויסגעמעקטע שטיקעלע part פון paper, די actual שטר איז געווען אויף א פרישע שטיקעלע paper, ממילא אויב ער גייט אויסמעקן גייט מען באמערקן אז די עדים האבן אז די די מלווה האט דא ארומגעחושט און ממילא גייט מען פאקן די גנב און מען גייט אים נישט געבן קיין געלט. וואס קען ער נישט זאגן ווען ס'האט מען געחתמעט אויף זייער אנגעמוטשקעטע paper? פרעגט די גמרא דכתיבה היכא, ווי גייט מען דאס שרייבן? Listen, ער געט דאך נאך מער קשיות. אי מלתחת, אויב ס'גייט שרייבן די עדים שרייבן דאס אונטער זייער signatures, גייז לייז just gonna slip the bottom. Gets a haircut און ס'נישטא קיין, דער statement איז נישטא. אי עילאה, אויב ס'איז on top, מחיק ליה, גייט ער עס אויסמעקן האט רבי יהושע אים געשריגן, געשריבן און געקוויטשעט, ער גייט עס אויסמעקן מיט די rest פון די כתב, it's gonna look parallel and universal across the whole thing. אלא וואס דען, דכתבי ביני סהדי לסהדי, צווישן די צוויי חתימות עדים גייט מען אריינשרייבן אז דאס איז אזוי געווען און ממילא it's gonna be very obvious וואס ער האט דא געטון אז ער האט דא גע try ט צו fool ן די סיסטעם. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אז די פסק פון די ברייתא איז געזאגט געווארן דווקא ביי א פאל די עדים שרייבן אנחנו סהדי אונז האבן געשריבן אויף אזא אונז האבן געחתמ'ט אויף אזא דאקומענט אימא סיפא וואס האט מען טון מיט די סיפא פון די ברייתא שטייט דארטן אזוי א שטר וואס איז געווען הוא על המחק די דאקומענט איז שוין אויס אויף די די עצם הלוואה שטייט אויף א second edition paper, ועדיו על הנייר, די עדים חתמ'ן אויף א נייע שטיקעלע paper, איז פסול ווייל מ'האט מורא, קען זיין ער האט אויסגעמעקט די כתב, ער האט געפעלטשט דארט פון הונדרעט דאלער צו א מיליאן דאלער, ממילא גייט עס זיין פסול. אבער לויט וויאזוי דו זאגסט אמאי פסול, what's the problem? הכא נמי נכתבו הכי זאלן די עדים שרייבן אנחנו סהדי חתמנא על ניירא, אונז האבן געשריבן די חתימות אויף א clean שטיקעלע paper, ושטרא די details אויף די שטר איז על מחקא איז אויף א אויסגעמעקטע paper. אויב אזוי קענסטו שוין נישט מורא האבן אז מען גייט פעלטשן ווייל סשטייט זייער קלאר exactly די information. אלא מאי גייט מען מוזן זאגן די עדים האבן נישט געשריבן אנחנו סהדי. Go back to square one, די קשיא אויף רב, פארוואס אין די רישא ווען ס'איז הוא על הנייר, די details פון די שטר איז אויף א clean שטיקל paper, די עדים זענען אויף א מחק, איז די שטר כשר לכאורה קען אויסמעקן און דארטן פעלטשן. זאגט די גמרא אין די רישא רעדט זיך, די עדים האבן געשריבן אנחנו סהדי אזוי ווי אונז האבן יעצט געענטפערט. אין די סיפא גייט עס גארנישט העלפן, ווייל השתא נמי, אפילו יעצט אז דו זאגסט די עדים גייען שרייבן אויף די שטר אז ס'איז געשריבן געווארן אויף א אויסגעמעקטע שטיקעלע paper, מוחק וחוזר ומוחק קען ער נאכאמאל מעקן און דאן וואס צושרייבן, איינמאל מ'רעדט שוין פון א געמעקטע קען מען צושרייבן נאכאמאל, you gonna get into trouble. זאגט די גמרא, הא אמרת, דו האסט דאך אבער געזאגט, אינו דומה נמחק פעם אחת לנמחק שתי פעמים, און אויב ער גייט נאכאמאל מעקן גייט מען קענען זייער obviously זען that this was done a second time, פארוואס זאל די עדות פון די שטר נישט קענען געשריבן ווערן אויף א אויסגעמעקטע שטיקעלע paper? זאגט די גמרא, הני מילי, דאס איז געזאגט געווארן אז ס'איז נישט גלייך ווען מ'מעקט אויס איין מאל צו צוויי מאל, איז נאר היכא דחתימי סהדי אמחקא, די עדים האבן געחתמעט אויף א פלאץ וואס איז אויסגעמעקט, היות ס'איז דא צוויי אויסגעמעקטע שטיקלעך parts פון די paper, the one next to the other, קען מען זעהן וועלכע איז אויסגעמעקט געווארן צוויי מאל וועלכע איין מאל. אבער היכא דלא חתימי סהדי אמחקא, אלא אניירא, האבן די די עדים חתמ'נען נישט אויף די אויסגעמעקטע part, זיי חתמ'נען אויף א פרישע שטיקעלע paper, לא ידיע קען מען נישט אזוי שטארק זעהן, און ממילא ווען איז אויף די די details איז אויף די מחק, אויף די אויסגעמעקטע שטיקעלע paper, און די עדים זענען אויף א פרישע שטיקעלע paper קען מען שוין נישט protect ן די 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 לוה אז מען זאל נישט פעלטשן די שטר. So אונז זעהן מיר דא אז ס'איז נישט אזוי ניכר די חילוק צווישן צוויי זאכן טייל מאל נאר ווען ס'איז זה בצד זה one next to the other, ווייל צווישן שווארץ און ווייס דארף נישט זיין קיין גרויסע חכם צו טרעפן א חילוק, ס'איז זייער obvious די חילוק, נאר וואס זאכן וואס זענען זייער ענליך איינס צום צווייטן איז דא א דקות'דיגע חילוק, למשל ביי אונזער גמרא צווישן נמחק פעם אחת צו נמחק צוויי מאל דארף עס זיין זה בצד זה מ'זאל קענען זעהן א חילוק. די הפטורה פון לעצטע וואך, אונז האבן עס נישט געזאגט ווייל אונז האבן געזאגט מחר חודש, אבער מ'דארף כאטש געדענקן אז ס'דא אזא הפטורה, מ'זאל עס נישט פארגעסן, שטייט דארטן משא דבר השם אל ישראל ביד מלאכי, ס'איז געווען א נבואה ביד השם, די נבואה פון די אייבערשטער איז געווען דורך מלאכי, ער האט געשיקט א message צו די אידן, הלא אח עשו וליעקב נאום השם, בעצם עשו איז א ברודער פאר יעקב, אבער מיט דעם אלעם ואוהב את יעקב, כ'האב ליב דעם יעקב ואת עשו שנאתי. אז די לשון משא, געווענליך אין הפטורה, איז א nice way of saying א נבואה. אבער מפרשים זאגן, מ'זעט בדרך כלל נוצט מען נאר די לשון משא ביי נבואה ווען ס'איז א שווערע נבואה, א negative נבואה, נישט קיין געשמאקע נבואה. ווייל לכאורה דארף מען פארשטיין, what's the problem מיט די נבואה? וואס איז שווער? די אייבערשטער זאגט איך האב ליב יעקב, איך האב פיינט עשו, וואס קען זיין בעסער? זאגן די מפרשים אז די תירוץ אויף דעם איז, ווען די אהבה פון יעקב איז אויף זייער א שטארקע אופן, די אידן פירן זיך אויף אזוי ווי עס דארף צו זיין, it's obvious די אהבה ברור כחמה, ווייל די אידן האבן געטון די ריכטיגע זאך, דארף די אייבערשטער נישט צוגלייכן די אידן צו עשיו און זאגן איך האב ענק ליב און איך האב אים פיינט, צו ווייזן די מעלה פון יעקב. אבער טאמער איז די אהבה צו יעקב נאר ווייל איך דארף אים compare ן צו עשיו, that's trouble. טאמער ס'איז אח עשיו ליעקב, מען גלייכט צו יעקב צו עשיו און דורך דעם קומט ארויס די חילוק, איז עס זייער א דקות'דיגע חילוק, פאר דעם איז משא דבר השם אל ישראל אז ס'איז א real problem. וואס? יא, correct, האט זיך compare ט צו אברהם, ס'ווענדט זיך צו וואס מען compare ט עס. דער שונמית האט געזאגט צו אלישע. right? דו compare סט מיך, ס'ווענדט זיך צו וואס דו compare סט מיך. אבער דער רבי פון לובלין האט צוגעלייגט, מען זאגט ביי די יהי רצון נאך תהלים, ולא יצטרכו עמך בית ישראל זה לזה ולא לעם אחר. זאג באשעפער, גייסט מיך check ן טאמער איך בין גוט, זאל איך זיין גוט on my own merits, נישט ווייל דארפסט מיך צוגלייכן צו א צווייטע איד, און זיכער נישט אך און וויי ווען דו גייסט מיך נאר קוקן אויף מיינע מעלות ווייל דו compare סט מיך צו א גוי, ולא יצטרכו עמך בית ישראל זה לזה ולא לעם אחר. ווען מען רעדט וועגן info וועגן א שידוך קען מען אמאל פרעגן, tell me between these two which one you would prefer. נאר טאמער ביידע איינער איז א א סוג א' א' און איינער איז א B minus גייט נישט זאגן זאג מיך די חילוק it's very obvious די חילוק נאר מ'רעדט וועגן צוויי פון די זעלבע level צוויי חשובע בחורים פרעגט מען צווישן די צוויי זאג מיר די חילוק וועלכע which one would you recommend which one would you prefer. I do. And you have any recommendations? Oh, just saying. פרעגט די גמרא, וליתו מגילתא אחריתא, זאל מען ברענגען א צווייטעלע שטיקעלע פארמעט, ולמחוק, מען זאל דאס אויסמעקן, און אויב אזוי גייט מען compare ן איינס צום צווייטן, ולדמי מען שוין קענען קוקן טאמער ס'איז געווען איין מאל אדער צוויי מאל. נעם א צווייטע blank שטיקל paper און שרייב ארויף אויף דעם, and then compare one to the other. זאגט די גמרא, you can't compare different pieces of פארמעט, לא דמי מחוקא דהא מגילתא למחוקא דהא מגילתא, every piece of פארמעט האט אנדערע colors, אנדערע textures, אנדערע דיקקייט, און ממילא קענסטו נישט compare ן די צוויי, ס'מוז זיין אויף די זעלבע שטיקעלע paper זאל מען קענען זען א חילוק. פרעגט די גמרא, okay, כ'האב א צווייטע עצה, וליקבלו לחתימת ידא דסהדי בבי דינא, זאל מען accept ן די signature פון די עדים אין בית דין, אין other words, מען גייט עס certify ען, די שטר, איך דארף שוין נישט האבן די שטר anymore, ווייל איך האב די certified די עדים, בית דין קען זאגן okay I accepted this עדות'שאפט, די די testimony פון די עדים, ולמחוק, מען זאל עס אויסמעקן, ולדמי, מען זאל נאכאמאל שרייבן אויף דעם, און נאכדעם וועסטו קענען זען די אויסגעמעקקייט פון ביידע שטרות. הנחה number פון איין שטר צום צווייטן קענסטו נישט זעהן וויפיל מ'האט עס אויסגעמעקט, ווייל טאמער דו גייסט נעמען די זעלבע שטר, גייסט certify ען די signature, בית דין גייט זאגן okay this is confirmed, מ'גייט אויסמעקן די הנפק, נאכדעם קענסטו שוין האבן די זעלבע שטיקעלע paper און וועסטו קענען compare ן איינס צום צווייטן, compare די top to די bottom, וועסטו קענען וויסן אויב מ'האט געמעקט איין מאל אדער צוויי מאל. ענטפערט די גמרא, אמר רב הושעיא, אינו דומה נמחק בן יומו לנמחק בן שני ימים, מען קען נישט compare ן א paper וואס מען האט אויסגעמעקט היינט, צו א paper וואס מען האט אויסגעמעקט אפאר טעג, think about א paper, א loose leaf paper, מען מעקט און מען מעקט און מען מעקט. ער פרעגט, לכאורה ברענג אריין די שטר אין בית דין, לאמיר קוקן אויף די שטר, certify די שטר, once it's certified, מעק עס אויס, it's certified, it's done, בית דין גייט זאגן we confirm that the signature was good, יעצט מעק אויס די signature און שרייב נאכאמאל און מעק אויס נאכאמאל, קענסטו יעצט זען איז דא ס'איז די זעלבע שטיקעלע paper, פאראן אן אנדערע paper קענסטו נישט זען, האסטו די זעלבע שטיקעלע paper קענסטו יעצט זען טאמער ס'איז געווען איין מאל אדער צוויי מאל, you compare it to the top. זאגט די גמרא אז מ'קען נישט compare ן א זאך וואס מ'האט אויסגעמעקט היינט וואס עס איז יעצט אין בית דין, צו א זאך וואס מ'האט אויסגעמעקט אפאר מאל, think ווען דו האסט געמעקט אין חדר, יא א זאך וואס מ'מעקט יעצט אויס איז דא די שטיקלעך נאך אויף דעם, you see a texture different ווי ווען א זאך וואס איז שוין געלעגן 2 וואכן און ס'האט זיך אראפגעקוועטשט. זאגט די גמרא ולשיעור, ווארט איין טאג, wait 24 hours and then check it out. איינמאל ס'איז שוין צווישן איין טאג און 2 טעג און 5 טעג איז נישטא קיין חילוק. די 24 hours, די first few minutes you might notice the difference. but טאמער ס'איז שוין אפאר טעג, so ווארט 24 hours און נאכדעם וועסטו קענען compare ן. אמר רבי ירמי', האט רבי ירמי' געזאגט, חיישינן לבית דין טועין, אונז האבן מורא, קען זיין בית דין גייט זיך טועה זיין, ער גייט נישט check ן אזוי גוט, מען גייט נישט לאזן די שטר אזוי לאנג, מען גייט נישט קוקן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מען גייט מתיר זיין א שטר וואס איז פסול, האבן חזל געזאגט יעדע שטר וואס איז אויסגעמעקט, און די עדים זענען אויף א נייע שטיקעלע paper we're not gonna accept. Anything that was done on such אופן to avoid problems גייט מען נישט accept ן. So לאמיר צוזאמנעמען די סוגיא, א שטר וואס די details פון די שטר מיט די עדים זענען אויף א אויסגעמעקטע שטיקעלע paper איז כשר, as long ס'איז נישטא קיין space צווישן איין חתימה און צווייטן וואס מ'קען אריינשרייבן דארטן אנחתא סהדא. Number two, א שטר וואס איז אויף א clear שטיקל אויף paper, די עדים זענען אויף די אויסגעמעקטע חלק גייט זיין כשר, as long די עדים גייען שרייבן צווישן די חתימות, אונז האבן מיר געחתמעט אויף די אויסגעמעקטע שטיקעלע paper, און די שטר איז אויף א נייע שטיקל paper ממילא there's no problems. Number three, די שטר זאל זיין אויף, אויב די שטר איז אויף די אויסגעמעקטע שטיקל, און די עדים זענען אויף א clean שטיקל, דעמאלס איז עס פסול ווייל איך האב נישט קיין אהנונג וואס האסט געטון אויבן, since מ'זעט קלאר מ'האט אויסגעמעקט האב איך מורא האסט עפעס ארומגעחושט דארטן, we're not gonna accept it. געשטאנען אין די משנה ר' חנינא בן גמליאל אומר. מקושר שכתב עדיו מתוכו איז כשר, מפני שיכול לעשותו פשוט. So אונז האבן געזען עטליכע חילוקים אין די משנה צווישן א שטר מקושר, א גט מקושר לאמיר עס רופן, און א גט פשוט, א גט שאינו מקושר. די number one איז געווען די פלאץ ווי מען שרייבט די עדים, ווי די עדים שרייבן אונטער, ביי א פשוטע שרייבט מען מען continue down די document, די שטר שטייט פון אויבן, די עדים חתמ'נען פון אונטן, און די ביי מקושר שרייבט מען די עדים צווישן די folds on the back. Number two, די סכום פון עדים וויפיל מען דארף האבן, א רעגולער שטר, א רעגולער גט דארף מען האבן צוויי עדים, א גט מקושר דארף האבן דריי עדים. זאגט רבי, actually דער איז another חילוק, די זמן וויאזוי מען שרייבט די date פון די שטר איז אויך אנדערש צווישן א גט פשוט און א גט מקושר. So די משנה האט מען געלערנט אז any שטר וואס מען האט געפליפט, א גט פשוט וואס האסט געשריבן אזוי ווי א גט מקושר איז פסול. די זעלבע זאך א גט מקושר וואס האסט געשריבן אזוי ווי א גט כשר, א גט פשוט איז אויכעט פסול, אז דו טשעינדזשסט וויאזוי חזל האבן געזאגט it's not good. השיב רבי לדברי איין second האט רבי חנינא בן גמליאל געזאגט, ס'דא איין exception to the rule, א מקושר וואס די עדים האבן געשריבן פון אינעווייניג גייט יא זיין כשר, פארוואס? ווייל דו קענסט ארויסנעמען די קניפן און עס אויפמאכן, קומט אויס די עדים גייט זיין אויף די ריכטיגע זייט, גייט עס זיין כשר. השיב רבי לדברי רבי חנינא בן גמליאל, קס"ד עמוד ב', ולא אינו דומה זמנו של זה לזמנו של זה, די צוויי שטרות האבן אנדערע וועגן וויאזוי מען שרייבט די date, so אפילו גייסטו שרייבן אויף די ריכטיגע וועג גייט זיין א פראבלעם, פארוואס? ווייל ביי א שטר פשוט, אויב די קעניג איז געווען מלך שנה, אויב ס'איז די ערשטע יאר פון זיין קעניגרייך, מונין לו שנה האט מען אריינגעשריבן די ערשטע יאר צו די kingdom of פלוני. אבער טאמער ס'איז געווען שתיים, צוויי יאר שוין אריין, מונין לו שתיים, אזוי ווי ס'איז according to the regular count. מקושר, אויב ס'איז א שטר מקושר, מלך שנה, טאמער ער איז איין יאר קעניג, מונין לו שתיים האט מען שוין געשריבן צוויי יאר. שתיים, מונין לו שלש, מ'האט אלעמאל צוגעלייגט איין יאר. נאר אזוי האבן די גוים געשריבן ווען זיי האבן גערעדט וועגן זייער קעניגרייך אין זייערע documents אין די courts האט מען אלעמאל צוגעלייגט איין יאר. פארוואס? מ'האט אים געוואלט מכבד זיין ער איז נישט קיין נייער קעניג, ער איז שוין א experienced קעניג, ער איז שוין די צווייטע יאר, he's got experience under his belt. אזוי אויך ביי א שטר מקושר האבן חזל געזאגט לאמיר שרייבן אזוי ווי ביי די גויים, פארוואס ס'זאל זיין נאך א חילוק צווישן א גט מקושר און א גט פשוט, פארוואס מ'האט געטון וואס מ'האט געקענט די כהנים זאלן נישט גט'ן די פרויען גרינגערהייט, מ'זאל טון וואס מ'קען, פרעג א קינד ווי אזוי ווי אלט ער איז וועט ער זאגן דריי מיט א quarter, right? ס'דא צייטן וואס מ'שרייבט צו פארשידענע זאכן, אזוי האבן די גויים געשריבן, אזוי שרייבן אונז אויך ביי א גט מקושר, א שטר מקושר, to make it complicated פארן כהן, האט מען אזוי געטון. היינטיגע טעג איז ביי ווען כהנים גט'ן זיך שוין. האבן זיך געזען אז אפילו אין די ראשונים זמנים, מיר זעען אפילו רבי האט געהאט problems דערמיט, it was totally stopped ווייל מ'קען נישט די פרטים, they discontinued the product. אבער, לאמיר טראכטן, ווען די מלווה גייט קומען איינמאנען די לקוחות, since ס'איז א שטר מקושר, גייט מען אים נישט לאזן נעמען אזוי ווי די date וואס שטייט, וואס שטייט דא אז ס'איז שוין געווען די צווייטע יאר. ווייל which means a year back, ווייל סיי די לווה סיי די מלווה יעדע איינער ווייסט that it was a גט מקושר א שטר מקושר, so גייט מען גיין according to the real date נישט צו די date וואס שטייט. So פרעגט ער, א שטר מקושר איז איין יאר, א שטר א שטר פשוט שרייבט מען די יענע יאר, די שטר מקושר לייגט מען צו נאך א יאר, יעצט קען אויסקומען אזא פראבלעם, וזימנין דיזיף מיניה זוזי במקושר, אמאל גייט ער אים בארגן געלט מיט א שטר מקושר so מען גייט שרייבן א יאר פריער, right? אזוי ווי א שטר מקושר. און מתרמי ליה זוזי א חודש שפעטער גייט ער אפצאלן די loan ביני ביני, ופרע ליה ער גייט אפצאלן די loan ahead of time. Not common, but it happens. כ'דענק כ'האב צוריק געצאלט איינער, כ'האב געקויפט מיין הויז אין טאראנטא, כ'האב געוואלט ביי א איד ר' משה זאלטי זאל זיין א טובה פאר זיין נשמה, א גרויסער בעל חסד, ער האט געוואלט יונגעלייט זאלן קויפן הייזער, ער האט געבארגט יעדע יעדע יונגערמאן וואס קויפט א הויז 5000 דאלער. כ'האב אים צוריק געצאלט א בערך א יאר פאר די צייט, זאג איך, פון אלע יארן איז די ערשטע מאל ער האט צוריק געצאלט איינער זאל צאלן פאר די צייט, זאגט ער, שפעטער האב איך שוין געהאט אסאך, פאר די צייט איז not a common thing, אבער די גמרא זעט מען ס'יא, ס'איז מעגליך איינער האט אפגעצאלט אביסעלע פריער, ואמר ליה גייט ער אים זאגן, okay, הב לי שטראי, געב מיך מיין שטר אז איך האב שוין צוריק געצאלט, געב מיך מיין receipt that I paid you back, ואמר ליה אירכס לי, איך ווייס נישט ווי ס'איז געגאנגען, ס'איז פארלוירן געווארן, וכתב ליה תברא, גייט זאגן, ווייסט וואס, איך האב נישט די שטר, איך וועל דיך שרייבן א receipt אז דו האסט צוריק געצאלט תשפ"ה. וכי מטא זימנא, ס'גייט אנקומען די date וואס שטייט אין די שטר, משווי ליה פשוט גייט ער אויפמאכן די קניפן, און ס'גייט אויסקומען אז ס'איז א שטר פשוט, ואמר ליה און ער גייט זאגן, דאס איז א נייע loan, הני השתא דיתבת מינאי, דו האסט יעצט געבארגט נאכאמאל פון מיר, נאכדעם וואס איך האב דיר געשריבן די שובר האסטו געבארגט נאכאמאל, און יעצט איך האב א שטר דא וואס ווייזט אז ס'איז א שפעטערדיגע date פון יענע חתימה, ביסטו מיר שולדיג געלט, און קומט אויס ער גייט אוועקנעמען שלא כדין, אויב אזוי וויאזוי האט רבי פארוואס האט פארוואס האט ר' חנינא בן גמליאל מתיר געווען אזא סארט שטר וואס איז געווען מקושר, מען האט עס יעצט אויפגעמאכט מען קען צוקומען צו פראבלעמען. So לאמיר עס זאגן אויף אידיש, ער האט געבארגט לאמיר זאגן א' כסלו תשפ"ה, היות עס איז א שטר מקושר שרייבט מען תשפ"ו, right? איין יאר שפעטער, צווייטע יאר פון די קעניגרייך. צוויי חדשים שפעטער נאך די הלוואה האט ער צוריק געצאלט די loan, ער האט נישט, ער זאגט איך האב נישט די document, געט ער אים א receipt פאר ראש חודש שבט תשפ ה. תשפ ו נעמט ער ארויס נאכאמאל די document, ער גייט זאגן hey ביסט מיך שולדיג געלט, ער גייט איינמאנען נאכאמאל. ווייל מ'רעדט דא וועגן בארגן א צווייט מאל, כ'געדענק איך בין געזעצן אין כולל אין בארא פארק, איז געזעצן לעבן מיר א נגידישע איד וואס מענטשן פלעגן בארגן געלט כסדר, זאגט האט מיר געזאגט אז ווען דער מענטש קומט די ערשטע מאל האב איך נישט קיין פראבלעם צו בארגן, ער קומט די צווייטע מאל דעמאלטס ווערט ער באזארגט, זאגט ער אזוי, ווען ער צאלט מיך צוריק דעמאלטס ווערט ער באזארגט, זאגט ער די ערשטע מאל איינער קען דיך נישט אזוי גוט גייט ער בארגן, וועט ער בארגן אפאר הונדערט דאלער ער וועט נישט בארגן אזויפיל געלט, ווייסט ער קען דיך נישט אזוי גוט וועט ער בארגן. ווען ער צאלט צוריק, usually it's like a pretense, ווייל מארגן גייט ער בארגן סאך מער, איך האב צוריק געצאלט, האסט געזען איך האב צוריק געצאלט, און די צווייטע מאל גייט ער מיך אנזעצן, זאגט ער די ערשטע מאל ווען ער בארגט I have no problem, די צווייטע מאל האב איך מורא דעמאלטס וועט ער מיך אנזעצן. פרובירט נישט היינטיגע צייטן. בין אלע געווען איינמאל צוואנציג that's it, די מעשה האט זיך געענדיגט. יא, זאגט די גמרא קסבר רבי חנינא בן גמליאל האט געהאלטן אין כותבין שובר מען שרייבט נישט קיין receipts, ממילא אויב דו האסט נישט די actual שטר גיי איך נישט צוריק צאלן די געלט, so ממילא you don't have that problem, די גאנצע פראבלעם הייבט זיך נאר אן ווייל דו לאזט די שטר ביי יענעם און ער געט דיך א receipt, אז דו שרייבסט נישט קיין טאמער האסט נישט די שטר גייסטו נישט צוריק צאלן די געלט, אויב אזוי דו גייסט טרעפן די שטר און וועסט נישט קענען אויסנארן נאכאמאל. זאגט די גמרא, ס'קומט דא אויס רבי איז געווען עפעס א בקי מיט די גט מקושר, מיט די שטר מקושר, און מי בקי רבי במקושר, רבי איז עפעס געווען אזא מומחה, ער האט דא געפרעגט אויף רבי חנינא בן גמליאל האט געפרעגט קשיות, כ'וועל דיך ווייזן אז רבי האט נישט געוואוסט די פרטים, וההוא מקושר, ס'איז געווען א שטר מקושר דאתא לקמיה דרבי, ס'איז געשטאנען דארטן א עקסטרע יאר אזוי ווי א שטר מקושר, ואמר רבי האט רבי געזאגט שטר מאוחר זה, דאס איז א שטר וואס איז נישט גוט. ואמר לו זונין לרבי איז געווען א איד געהייסן ר' זונין, ער האט געזאגט פאר רבי, כך מנהגה של אומה זו, אזוי פירט מען זיך דא ביי דער קעניגרייך, אז מלך שנה מונין לו שתיים, טאמער ס'איז איין יאר, שרייבט מען צוויי יאר, שתיים מונין לו שלש, און חזל האבן מתקן געווען אז ביי א שטר מקושר זאל מען אויך אזוי שרייבן, ס'זאל זיין אנדערש ווי א גט פשוט. אבער פון די מעשה זעהן מיר, זונין had to correct him and tell him the rules of a גט מקושר. אויב אזוי, זעהט אויס ווי רבי איז נישט געווען אזא מומחה, וויאזוי האט רבי געפרעגט, ער האט געוואוסט צו פרעגן אויף ר' חנינא בן גמליאל? זאגט די גמרא די תירוץ וואס נפתלי וויל ענטפערן based אויף זיין face, אנהייב האט טאקע רבי נישט געקענט די הלכות, וואס איז די שמע מזונין, איינמאל זונין האט אים געגעבן די תירוץ, איז סברה, ר' זונין האט אים געזאגט די הלכות, סברה האט ער עס מקבל געווען, נאכדעם האט ער שוין געוואוסט די הלכות האט ער געקענט פרעגן אויף ר' חנינא בן גמליאל. דאס מ'רעדט שוין וועגן שטרות, וועגן corrections, זאגט די גמרא ההוא שטרא דהוה כתיב ביה, ס'געווען א שטר וואס איז געשטאנען בשנת פלוני ארכן, די יאר פון יענע קעניג האט ראובן געבארגט פון שמעון, אבער ס'איז נישט געשטאנען וועלכע יאר, so בשנת פלוני, בשנת פלוני ארכן, די יאר פון יענע קעניג, so די ווארט ארכן איז like similar צו א קעניג, ס'מיינט נישט א נאמען פון א מענטש, similar צו א פרעזידענט, דער פאשא, דער קעניג, דער pharaoh, דער מענטש, דער ארכן, יענקל ארכן. אמר רב חנינא האט רב חנינא געזאגט, יבדק אימתי עמד ארכן בארכוניתיה, מען זאל קוקן ווען דער קעניג איז געווארן קעניג, און based אויף די ערשטע יאר וואס ער איז געווארן קעניג, פון דעמאלס וועט מען שוין קענען איינמאנען פון די נכסים משועבדים, even though ס'שטייט נישט exactly ווען די יאר איז וואס ער האט געבארגט, אבער היות ס'שטייט די יאר פון ארכן דער קעניג, אויב אזוי פון יענער קעניג, אויב אזוי גייט מען גיין according צו די ערשטע יאר, די default גייט זיין די ערשטע יאר. פרעגט די גמרא, אפשר מיינט די ווארט ארכן ודילמא דאריך מלכותיה, קען זיין ער איז געווען קעניג פאר א לאנגע צייט, נאכדעם וואס ער איז געווען קעניג פאר עטליכע יאר, האט ער געבארגט, היות אונז ווייסט נישט וועלכע יאר ס'איז, זאל ער נישט קענען איינמאנען פון די לקוחות נאר פון יעצט און ווייטער, ער זאל נישט קענען גיין פריער. די ווארט ארכן, זאגן מפרשים, קען מיינען א לשון פון אלט, עתיק, אלט, similar צו ארכעלאגיע, right, archaeology, אלטע זאכן, ארכן, ס'איז שוין א לאנגע צייט. אמר רב הושעיא כך מנהגה של אומה זו, אזוי פירט מען זיך ביי די יוונים, שנה ראשונה קורין לו ארכן, די ערשטע יאר אן exact details רופט מען עס ארכן, שניה קורין לו דיגון, די צווייטע יאר sound אביסל אונגעריש, האט מען עס גערופן דיגון, דיגון מיינט צוויי ביוונית, ממילא ווען ס'שטייט plain ארכן מיינט עס די ערשטע יאר פון די קעניגרייך. פרעגט די גמרא ודילמא אבריאה אבירה אבריה והדר אוקמוה, קען זיין ער איז געווען קעניג פאר פיר יאר, שפעטער האט מען אים געפייערט און נאכדעם האט מען אים צוריק גענומען, so די ערשטע יאר קען זיין די ערשטע פון די צווייטע יאר, similar צו טראמפ, forty five און forty seven מיט א forty six אינדערמיט, ווער איז געווען די אנדערע, דו ווייסט טראמפ, ווער איז געווען די אנדערע קעניג, די אנדערע פרעזידענט וואס איז געווען אזוי? ער די צווייטע, נו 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 נו. נו, קליוולענד. קליוולענד. קליוולענד, יא, קליוולענד. יא, קליוולענד איז א. איך האב עס געהערט היינט, איך האב עס נישט געדארפט search ן, ער האט עס מיר געזאגט. וואס? ניקסאן, ניקסאן was was impeached. יא, איך בין גאנץ קליין דעמאלט. ניקסאן was was sent out, ס'איז געווען וואטערגעיט, but. יא. פרעגט די גמרא וועט ווי זיין. פרעגט די גמרא דילמא אבירא אבריה והדק מיהב, קען זיין אז ס'איז ער איז צוריק געקומען, ער איז צוריק געקומען די צווייטע מאל, אויב אזוי די ארכן קען מיינען די ערשטע יאר, ס'קען מיינען פון די ערשטע set אדער פון די צווייטע set. אמר רבי ירמי' ההיא ארכן דיגון קרי ליה, similar צו דא, right? The first year of the forty fifth presidency, אדער forty the second year of the forty seventh presidency. So ווען ס'איז די צווייטע מאל גייט מען שרייבן ארכן דיגון קרי ליה, די צווייטע יאר גייט מען שרייבן די צווייטע קעניגרייך, די ערשטע יאר פון די צווייטע קעניגרייך. מען רעדט וועגן דיגון, איגון, וועט מען רעדן נאך אזעלכע זאכן. תנו רבנן, ביי אנדערע הלכות האבן געלערנט אין א ברייתא, אז איינער זאגט הריני נזיר, אונז ווייסט מען סתם נזירות מיינט דרייסיג טעג, די default נזירות מיינט דרייסיג טעג. זאגט סומכוס, סומכוס אמר, הנה, טאמער האט ער צוגעלייגט נזירות, הנה מיינט אחת איין set פון נזירות which would mean thirty days. טאמער האט ער געזאגט דיגון מיינט עס שתיים which would mean דרייסיג טעג, צוויי sets פון דרייסיג טעג. טריגון, טאמער עס איז דריי איז שלש מיינט עס שוין דריי sets פון נזירות. טעטריגון איז ארבע מיינט פיר. פענטיגון איז פינף. חמש. פארוואס הייסט די pentagon פינף? ווייל ס'איז דא פינף corners. I don't think so. אכט? פינף זייטן. פינף זייטן. ס'איז פינף. pentagon. פינף. pentagon מיינט פינף. דאס איז די מקור. ס'איז ס'איז יווניש. ס'איז Greek. יא. similar פלאץ ווי מ'זעט אזעלכע הלכות. תנו רבנן. trigon איז three. Tri. יא. שוין זען נאך מער פון דעם. די triangle spell סטו מיט א ת'? וואס? Triangle? Okay, איז צוויי. תנו רבנן, בית עגול, מ'רעדט וועגן נגעי בתים, די נגעים וואס קומען אויף א הויז. So בית עגול, א הויז וואס איז totally round, ס'האט נישט קיין corners, אדער דיגון, א הויז וואס האט צוויי corners, וויאזוי קען זיין א הויז פון צוויי corners? א האלבע circle איז צוויי corners. אדער אדער אזוי ווי א פיש קען אויך זיין צוויי corners. נישט נישט קיין א עגול איז רינדעכדיג. Oval, but ס'דארף זיין שפיציג. יא, similar. So טריגון מיינט, דא האסטו דיין טריגון מיט א ט' מיינט דריי corners, which would be a triangle. פענטיגון מיינט פינף. אינו מטמא בנגעים. אבער טעטריגון טאמער ס'איז דא פיר מטמא בנגעים גייט יא ווערן טא דעמאלטס איז דא די דין פון נגעי בתים. מנא הני מילי וויאזוי ווייסט מען די זאכן אז דווקא א four corner house איז מטמא מיט נגעים? דתנו רבנן ס'האט געלערנט אין א ברייתא למעלה ביי די אנהייב פון די פרשה פון נגעי בתים אומר האט די פסוק געקענט זאגן קיר אבער ס'שטייט קירות, קירות לשון רבים, שתיים מיינט צוויי, די פסוק זאגט וראו את הנגע והנה הנגע בקירות, וואס איז א לשון רבים, הבית, שקרירות, ירקרקות, אדמדמות, מראין שפל מן הקיר. So ווען ער וויל שרייבן מן הקיר איינס שרייבט ער עס, ער האט געשריבן קירות מיינט צוויי. למטה, ווייטער אין פסוק, אומר קיר וואלט געקענט שטיין קיר און למעשה שטייט קירות, א לשון רבים וואס מיינט שתיים, אויך צוויי, די פסוק זאגט ושב הכהן ביום השביעי וראה והנה פשה הנגע בקירות הבית, so ממילא הרי כאן ארבע זעסטו אז די טומאה פון נגעי בתים איז נאר ווען ס'דא פיר ווענט, טאמער ס'איז ווייניגער אדער מער פון פיר ווענט איז נישט מטמא בנגעים. פארציילט די גמרא, ההוא מקושא דאתא לקמיה דרבי, ס'איז געווען א גט מקושא, א שטר מקושא וואס איז געקומען פאר רבי, ואמר רבי, רבי האט געקוקט אויף די שטר, ער דרייט עס איבער אהין, ער דרייט עס איבער אהער, ער זאגט, אין זמן בזה, it's not dated, ס'איז נישטא קיין date אויף די שטר, ממילא איז עס פסול. אמר ליה רבי שמעון בר רבי לרבי, האט רבי שמעון בר רבי געזאגט צו רבי, שמא בין קשריו מיבלע, קען זיין דארטן inside די folds, דארטן ווי מ'האט עס צוגענייט, קען זיין דארט שטייט די date. פלייה וחזייה האט ער עס אויפגעריסן און טאקע געטראפן דארט די זמן. הוא דחזא ביה רבי בבישות, רבי האט זיך אוועקגעדרייט און קוקט אזוי אויף זיין זון רבי שמעון like he wasn't happy with it, ער האט געהאלטן אז ער האט געשריבן די שטר, so he wasn't happy with it, רבי האט געהאלטן אז, מ'זעט דא ווייטער רבי אפילו האט זיך געמוטשעט מיט די שטר מקושר, ער האט געזאגט היות אונז קען מיר עס נישט, don't do it, נאך מער, רבי האט געהאלטן אז דו לייגסט עס אריין דארט אין די folds איך דארף עס זוכן, שרייב א שטר, אלעס דארף זיין obvious און קלאר. די שטר מקושר איז געבליבן מקושר אייביג? מ'זעט דא אז רבי האט עס אויפגעמאכט ווייל ס'האט אויסגעפעלט. עס אויפגעמאכט? דא האט רבי עס אויפגעמאכט ווייל האט נישט געטראפן די date. ס'זעט אויס ווי מ'האט עס געהאלטן ביז אהין האט מען עס געהאלטן פארמאכט. אמר ליה האט רבי שמעון געזאגט צו רבי, לאו אנא כתבתיה, איך האב עס נישט געשריבן, נאר רבי יהודה חייטא כתביה, רבי יהודה דער שניידער ער האט עס געשריבן. אמר ליה האט רבי געזאגט I'm not happy with that either, כלך מלשון הרע הזה, פארוואס דארפסטו מיר זאגן ווער עס איז געווען? In other words זאגט אים מהרש"א, ס'איז גענוג דו זאגסט אז דו האסט עס נישט געטון and that's good enough צו זאגן ער האט עס געטון, דאס איז שוין א פראבלעם. So די חפץ חיים איז busy, טאמער ס'איז נאר דא צוויי מענטשן אין די room, און ס'איז זייער קלאר ס'איז איינער פון די צוויי, און מ'איז דיך חושד, מעגסטו זאגן ס'איז נישט געווען מיך, דורך דעם גייט קלאר ווערן אז ס'איז יענער אדער נישט. זאגט ער, ער פסק'נט אז מעיקר הדין איז עס מותר טאמער עס איז נישטא קיין אנדערע אופן, there's no other way to prove your innocence, קענסטו עס זאגן ס'איז נישט געווען מיך even though ס'גייט קלאר ווערן אז ס'איז יא יענעם, אבער היות ס'דא אסאך פרטים און פרטי פרטים, be careful when you use this thing. האט איינער געפרעגט, אין פרשת תולדות האט יצחק געזאגט צו עשיו, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך, זעסטו יצחק האט געזאגט ס'איז יעקב, זעהט מען אז לכאורה ס'וואלט געדארפט זיין א פראבלעם פון לשון הרע, ס'איז א שטיקל א ליטווישע קשיא אבער okay, אבער based וויאזוי מ'שמועסט דא, ס'איז נישט ווען ס'איז נישטא קיין אנדערע ברירה, there's no other way to get out of it, ממילא מעג מען, האט עס געמעגט זאגן, דא זעהט מען אויך אז ס'איז געווען, נישט געווען קיין אנדערע וועג ארויס, יצחק האט נישט געהאט קיין אנדערע option איז עס מותר. ווייל אין איינע פון די דרוקן פון די חפץ חיים ברענגט ער דארטן אז איינער געפרעגט די following שאלה פון רבי יצחק זילבערשטיין, די שכנים זעען ווי ראובן הענגט אויף א bag אויף שמעון'ס טיר, פול מיט fruit peels און vegetable peels און בדלי סיגריות, די butts from cigarettes, כ'האב אויסגעלערנט א נייע ווארט, I was very excited, אויף די טיר פון שמעון, און יעדער איינער רעדט ווי terrible ראובן איז, ער הענגט אויף זיין garbage אויף שמעון'ס טיר, how is that right, ער איז נישט קיין מענטש, it's terrible. Now די אמת איז, שמעון איז דער וואס האט זיך אויפגעפירט ווי א בהמה, ווייל whatever ראובן האט דא צוזאמגענומען און אריינגעלייגט אין די bag, איז פון די garbage וואס שמעון האט געלייגט ביי זיין טיר. ער האט עס נישט געוואלט אריינווארפן, האט ער עס צוזאמגענומען, האט אנגעטון gloves און אריינגעלייגט אין א bag, און האט עס אויפגעהאנגען אויף זיין טיר. מעג יעצט ראובן דערציילן פאר די שכנים, listen, there is more to the story, the rest of the story גייט אויסקומען אז דער שמעון איז א באנדיט, און נישט קיין מענטש, ווייסט שוין א בהמה אבער א מענטש זיכער נישט. האט ער געזאגט, ווייסט וויאזוי שמועסט מען דא אין די גמרא אז טאמער ס'נישטא קיין אנדערע וועג מעג מען עס טון, ער דארף נישט accept ן און sponge ן אריין אלע בזיונות וואס קען נאר זיין ווייל יענער פירט זיך אויף ווי א חיות, so בלית ברירה וואלט מען עס געמעגט טון. זאגט די גמרא א similar story, זימנין הוה יתיב קמיה, רבי שמעון איז געזעצן דארט פאר זיין טאטע רבי, וקא פסיק סידרא בספר תהלים, ער האט געענדיגט איינע פון די ספרים פון ספר תהלים, אמר רבי, האט רבי געזאגט, כמה מיושב כתב זה, ווי שיין איז דער כתב, it's a beautiful כתב, דער תהלים האט מיך געשריבן אויף קלף, it's beautiful. אמר ליה האט רבי שמעון געזאגט, עה, לאו אנא כתבתיה, איך האב עס נישט געשריבן, יהודה חייטא כתביה, דער זעלבער רבי יהודה דער שטיינדער, ער האט געשריבן דער שטר. אמר ליה האט רבי געזאגט, כלך מלשון הרע הזה, גיי אוועק פון דער לשון הרע, I don't like it. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, בשלמא התם לגבי דשטר מקושי, איכא לשון הרע פארשטיי איך וואס לשון הרע איז, רבי האט נישט ליב געהאט קיין שטר מקושי האט ער געזאגט איך האב עס נישט געטון, שמעון דער רבי יהודה דער שניידער האט עס געטון, פארשטיי מיר וואס רבי איז געווען upset. אלא הכא לגבי דכתב פון ספר תהלים ער האט געזאגט ווי שיין ס'איז, מה לשון הרע איכא, ער האט דא גערעדט אין זיין שבח, what's the problem? זאגט די גמרא מיט דעם אלעם משום דרב דימי, דתני רב דימי אחוה דרב ספרא, רב דימי דער ברודער פון רב ספרא האט געזאגט, לעולם אל יספר אדם בטובתו של חברו, לויב נישט אויס אזוי שטארק יענעם, פארוואס שמתוך טובתו בא לידי רעתו, איינמאל ער גייט אים לויבן צופיל, עט ער שוין יענער זאגן אה, ס'איז נישט אזוי ממש, אה דער חסרון, מ'עט צולייגן א חסרון, ס'עט צוקומען נאך עפעס, מ'עט צולייגן שאר ירקות, און ממילא עט מען זאגן אז ס'איז נישט אזא גוטער מענטש עט מען צוקומען צו דער שבח, so לויב נישט צופיל, זאג א שיינע זאך, א קאמפלימענט איז fine, but don't go overboard. איינע פון די סיבות. יא, און חפץ חיים שרייבט אז טאמער מ'רעדט וועגן א צדיק מפורסם דארף מען נישט מורא האבן מיט רעדן אויף די צדיקים, ס'איז okay קענסטו רעדן א צדיק קענסט פארקערט ס'דא א מצוה צו דערציילן שבח הצדיקים, that's not a problem. Now אין די ספר זאגט ער דארטן אז אין ספרים לייגן זיי צו אז ביי די מעשה האט מען געדארפט ארויסברענגען מער די שבח פון רבי יהודה ווייל ער האט שוין געזען ווי רבי wasn't so happy מיט רבי יהודה, so דא האט ער געדרוקט אביסל מער עקסטרע שבח האט אים רבי מעורר געווען אפילו דו ווילסט זאגן די שבח you want to cover up for the damage, צופיל איז נישט גוט מען צוקומען לידי לגנותו. אמר רב עמרם אמר רב, שלש עבירות אין אדם ניצל מהן בכל יום, ס'דא דריי עבירות וואס א מענטש קען זיך נישט ראטעווען יעדן טאג, ס'איז נישט מעגליך נישט דורכצופאלן, הרהור עבירה, ועיון תפילה, ולשון הרע. So הרהור עבירה געווענליך refers to זנות, מחשבות פון זנות, עיון תפילה איז דא איין מהלך אין די מפרשים, די רשב"ם לערנט אז ער האלט אז די אייבערשטער גייט זיכער מקבל זיין זיין תפילה, ער האט געדאווענט בכוונה, די אייבערשטער גייט עס זיכער accept ן. אבער ס'דא וואס פרעגן אז עס איז נישט מסתבר אז א מענטש זאל עובר זיין אויף דעם יעדן טאג, און ממילא זאגן זיי ניין, ער האט נישט אינזין געהאט פשוט, ער האט נישט אינזין געהאט צום וואס ער דאווענט, ממילא that's די עבירה, און די דריטע זאך איז לשון הרע. תוס' ברענגט אין ירושלמי בשם רבי מתניהו אז אונז זענען מחיוב צו לויבן די, קוקטס אריין אין תוס' דא אויף די רעכטע זייט, דריי שורות פון די end פון תוס', בירושלמי אמר רבי מתניהו, מחזקינן טיבותא לרישא, מ'דארף באדאנקן די קאפ, דכי מטי למודים, כרע מגרמיה, מ'קומט אן צו מודים ווייסט ער שוין פון זיך אליינס ער געט זיך אזא בוק, so we owe him, מ'דארף אים באדאנקען. So היינט זאגט ער אז מ'האט נישט אינזינען, מ'דאנקט anyway, דארף מען דארף מען באדאנקען. So רבי שמואל האט צוגעלייגט היינט דארף מען לויבן פאר די האנט אויכעט, ווען מ'מאכט אזוי ביי סלח לנו, מ'כאפט נישט, דארף מען קלאפן, דארף מען דאנקען די האנט. כ'הער so די פראבלעם איז שבת וועסטו זעהן אסאך מאל מענטשן נאכדעם וואס מ'טוט עס suddenly קראצט די הארץ, you'll see proof, אבער אבער מ'דארף דאנקען, אויב מ'דארף דאנקען די קאפ, דארף מען דאנקען די האנט אויכעט פאר קלאפן סלח לנו. פרעגט די גמרא לשון הרע סלקא דעתך, יעדן טאג, ס'דאך דא מענטשן וואס לערנען חפץ חיים יעדן טאג, זיי געבן אכטונג זיי זאלן נישט אריינפאלן אין לשון הרע, פארוואס זאגסטו מ'פאלט אריין אין לשון הרע? אלא זאגט די גמרא איך מיין צו זאגן אבק לשון הרע, דיבור וואס איז נישט אזוי קלאר, ס'איז מסתמא מ'הערט דערפון עפעס לשון הרע, it's not so clear, די גמרא די מפרשים ברענגען צו די גמרא ברענגט צו די רשב"ם ברענגט צו based אויף די גמרא אין ערכין ער זאגט אז ס'איז אלעמאל דא א grill דארטן ביי יענעם, which means די guy איז א party boy, ער גרילט פלייש יעדן טאג, דאס איז א negative זאך, ער זאגט נישט directly עפעס negative, but it's pretty negative, ס'איז נישט קיין שיינע זאך צו זאגן. אמר רב יהודה אמר רב, רוב רוב מענטשן זענען נחשד עובר צו זיין בגזל, פארוואס? ווייל מ'איז זיך מורה היתר אסאך מאל, ס'איז מעין גזל, ס'איז אבק גזל, כ'האב געהערט א א דרשה פון א דיין אין לעיקוואוד, האט ער געזאגט אז די חילוק איז טאמער דו ווילסט וויסן טאמער ביסט עובר אויף דעם אדער נישט, מאך א test, ביסטו גרייט צו זאגן יענעם דיין reason פארוואס דו האסט עס געטון אדער נישט? ער געבט א משל ווען איינער manage ט real estate און ער צאלט די bills פאר א גרויסע גביר, אנשטאט צו צאלן מיט די טשעק swipe ט ער מיט זיין אייגענע credit card, like that he racks up miles. זאגט ער, listen איך צאל anyway, וואס גייט אים אן? איי די קאמפאני charge ט 3%? יא, but I feel I deserve it anyway. דו פילסט דו deserve סט עס, זאג עס צו יענעם אין פנים אריין, נעם רשות פון אים, ס'איז זיין געלט, פארוואס זאלסטו אים נישט פרעגן? אלא מאי ביסט נישט אזוי comfortable, דאס איז א זאך וואס מ'איז נכשל בגזל, מ'איז זיך מורה היתר און מ'פאלט אדורך. און מיעוט בעריות, ווייניג מענטשן זענען נחשד אויף עריות, אבער והכל בלשון הרע. פרעגט די גמרא בלשון הרע סלקא דעתך, יעדע איינער איז דאך נחשד אויפן לשון הרע, אלא אויף זיין אבק לשון הרע, ס'מיינט אבק לשון הרע, פארוואס? ווייל אסאך מאל אפילו מיט גוטע ווערטער קען מען אריינברענגען אזוי א שטיקעלע לשון הרע, און אסאך מענטשן זענען עובר בשוגג, מ'ווערט צוגעוואוינט, מ'פארגעסט מיקל צו, מ'פארגעסט צו זיין careful, און אונז האבן דערציילט אז אז רב סגל האט געטראפן אמאל רבי יענקעלע און האט אים געפרעגט פארוואס פארוואס ביי חסידים האט מען נישט געמאכט קיין עסק פון לשון הרע, ווייל ביי אבער נישט אזוי לשון הרע, האט רבי יענקל געזאגט איך האב שוין לאנג נישט געהערט אזא גוטע שטיקל לשון הרע, so ס'איז א זאך וואס מ'פאלט אריין, מ'קען דארף זיין careful, יא בלשון הרע ביי אבק לשון הרע פאלט מען זיכער אדורך, on that note have a wonderful evening, א גוט שבת and thank you for listening.